Ini akan mancing di jembatan. Oke guys, kita akan mencoba mancing di bawah jembatan merah ini ya. Nanti kita akan lihat apa lokasi di bawah jembatan ini banyak ikannya atau enggak ya. Yuk kita ikuti perjalanannya di bawah jembatan ini ya. Di bawah sini nanti kita akan mancing ya guys. Mudah-mudahan nanti mendapat spot yang lebih besar dan lebih mantap. Mudahan ya. Ini kita akan turun ke bawah. Nah, kita harus hati-hati untuk turunnya karena lokasinya mendatar ya. Ini biasa buat mancing teman-teman. Kalau mancing di sini walaupun hujan kita tetap tidak kehujanan ya. Soalnya apa ya, di bawah jembatan ya. Nah, ini lokasinya. Nah, lokasinya lumayan enak nih. Tangkapan strike. Ini kebanyakan ikan nila atau ikan mujair ya di sekitar sini. Nah, itu ada orang Taiwan juga yang lagi mancing di sekitar sini ya. Kita perhatikan strike-nya orang Taiwan ya. Nah, tuh strike biasa lepas. Tarikannya kecil guys, lumayan, tapi kalau mancing ini kebanyakan dapat terus dilepas lagi. Nah, itu dilepas lagi. Masalahnya banyak yang suka mancingnya daripada ikannya. Nah, yang untuk strike. Dapat lepas lagi. Berapa kali aja tuh dapat lepas terus. Bos, nyangkut bos.
Bos pancingnya bos. Tarikan. Ini ora iso ya. Ini lagi karo go kamera iki lho. Bisa terjangkau. Angkat bos. Silik maning ya lae. Lengge lae. Strike tuh. Endang your spend Tinku. Ya guys, posisi hujan deras nih. Kita masih mancing di bawah jembatan ya. Nah, tapi kita tidak kehujanan, kita terus lumayan
Oke ya guys, untuk mancing kali ini udah saya aja dulu lah karena cuaca hujan ya, hujan angin ya. Kita jangan memaksakan untuk mancing terus ya, keadaan dan kondisi sungai pun nggak tahu kapan sungai akan meluap dan tidak, mudah-mudahan ya tidak meluap ya. Ya oke, udah untuk mancing kali ini udah selesai, cuaca tidak dukung ya guys. Oke, terima kasih.